So aman guys, masantos siya lab kabasan, masantos siya hugto, masantos siya labi, masantos siya agaw no. Anton oras yo bantayan yan video. Kakaroon ko pa kumunod si kayo, so suportahan no. Nayari subscribe ya YouTube channel ko ta. Makapangiras layman trabaho, pero nang subscribe kila di man nag-alawon trabaho dakala so kwarta. Natan no dakala so kwarta sa siyempre yung kikita lama YouTube ko. No dakala so kwarta di man mananapa ani raramay pakaskasin totoo, raramay singa taong grasa, raramay mera bilay kanto ta. Tulungan ko siyempre may pantulong ko si kara i-video, idang ko ray 1,000 city mail, siyempre aman niya video, yung mga pantulong ko. Kung kita man di mas timubo ni may 1,000 city mil ko ya intercode si kara di naruman lamot sa kwarta. Natan no sing halimbawa si mawakila dyan sa may video ang gagawin ko ya may tulong irad sa ramay tutuon mera bilay ramay pakaskasi so panagbilay da kanto. Si manggawa na panibagong video, manggawa na issue kanto halimbawa mananapa na may kaiba kung sabang ko ya no nangyari video kami ya mangkukulkol siyempre di man dyan unaan niya video ipanang namin no paano to kami mangkukulkol ya doa siyempre dakal sumambantay saman siyempre scripted mata tapos dyan kumaduan video explain ko no anto may rason no anto may kin na pinangkulkulan min doa. O di kontin mo man sa kay mo makarom laba man ya pakayamanan ko no singa mayaman na ala di siyempre talaga sayang may video natan nung sasawakila lamo sama na uman na content wala na pa lamo na kakuntsabahan ko ya no nangyari patulpo to kanto siyempre abang ipapatulpo to sika lamo sungarang kuno bilang saan man sumpalan to san dulugan kung mababantay na tulpo nga puri na nang ko nakulong di man katon ke subscribe yo paano bali-bali paano alimbawa agala man trabaho manggaw alaba live video content ang gaano may kurni singo nyang video eta kurniya nata na ano sa inyo mo alam bantayan na gapto kasi katuloy pa kayaman ng kulanti paano galalanti man trabaho makatulong ni mera bilay makagawa na mo na content iram panibago. Natan tabantaya mo yung video inidanta kayhin uma mo lay gawa manggawa ka mo lay YouTube channel mo tapos kunya mo lay gawa miya content ay puro scripted mo laba iraratin na babantayan tayo dito nay anto ya lagaran ta ka man subscribe ka dyan YouTube channel ko ha pampanangasim la sige salamat masanto siya labi kabosan agaw si kayo namin goodbye.